ci, ay ga ci. Wo kaŋ iri kande mo ga ti, iri go ga zulu no, iri go ga dake no. Ni fankara boŋ ni go ga dake. Hala boŋ ni daara turu. Oho. Hala boŋ ni daara kay. Oho. Ni ga zulu. Boŋo din ni ga turu no. Ni ga zulu ga turu no. Zulu, yaadin no. Oho, manti ni bay wo-din ga. I ga daara kay yaŋ bay. Kaŋ waati din no ni ga argusey guna hala argusu yaŋ no. Hala baabey ne i ma daara kay. I si baabu no. Hala i ga koy boŋo kunku. Hala i koy ga boŋo turu din. To, da argusu no kaŋ argusu ciray no. Kulu a kay beene ga tun no. Arguso kaŋ to do mo ni ga di a ga nooru baabo nooru yaŋo no. No-din doŋ borey mo ga argusey bay ka care ra. Mate kaŋ cine i ga wandi bay, yaadin no iri ga argusey mo bay. Ga bay ka care ra. Ni kay beene ga turu no. Ni daara way no beene no ni kay ga kurtu. So, wo-ne wo kulu sanno kaŋ iri ba iri ma ne, danga iri ba iri ma ci ga ne kaŋ bifo no kaŋ bisa iri ma koy du ga faakaaray kala haŋando boŋ. Mate kaŋ cine doŋ borey, i wane haŋando, i n'a te day i wane baafuna ra. Hala borey saabu mo. I go ga sondo goy. I na ngey saabu, ne ngey fahamandi kulu wane. A ka ne ngey se, wala doŋ borey, zama i ne naŋ man di ka ngey ga, zama ni no go fasi ngey se. I doŋ borey. Ni no go fasi se me. I doŋ, boro kulu kaŋ ay di dottijo kaŋ i bisa ga, kaŋ i di doŋ boro no kaŋ farga go ga goro. Oho. I ma bay day ya kay, hari kaŋ boŋ no a goro. Yaadin no. A goro burcintaray boŋ, a goro adiltaray boŋ. Nangu kulu kaŋ ni di ey mo, i hamey din bi i zeen. I kokora si meeri. Ni mana ne se kala ni ne doŋ borey. Ni ne doŋ borey, ngey wo da i ga haŋando te, ni ne doobu, zoori, da. Doobu, zoori. Hala doobu nda zooro din ni banandi a ga, ma ni zambo, ma ni labduro duru ga daŋ ni daga ga, ga haŋ, hala ni labduro haŋ, zambo din ni ga a daŋ taasi me, ayo, gaasi me fo, taasi si iri se waasi, gaasi me fo, i ga a fun ga biriyo, cimso biriyo daŋ ga fun. Nga no i ga ni kolla nda. Ma zambo daŋ a me fo, ma ka ga daga sinji. Ma ni gullayzo taŋ a ga, gaasiizo. Ni ga daŋ ni garbey ra ga sisigi, ni ga daŋ ga taŋandi kala ma